están, gente de YouTube? Estamos aquí con un nuevo video para el canal de Tarot. Esto es con mi hermano. Bueno, a ver, déjame ver unas que dicen en la web. Miren, aquí está mi compu. A ver. Ahora, un rato tirando. ¿Tirando qué? Tirando tu dress y tu Iron Man preferido. Lo voy a hacer, chicos. Lo voy a hacer. No vas a esto. No me puedo reír. ¿Sí se ve bien? Si no, súbele todo el brillo. Bueno. Oh my god. Oh my god. Oh my god. ¿Ya vieron la invocación de Sonic? No, está un poquito más para acá. ¿Ya? Por ahí creo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Es que tirar el Iron Man. Me regañó por pendejo. Ok. Déjenme acomodar. Miren. Sexy. No se ve. Sexy. No. Oye, sí, amor, sí se ve. Sí se ve. Oh, se loca. ¿No? Ahora falta un reto con mi hermano. A ver. Te reto. Te reto. A ver qué se me ocurre primero, ¿eh? No. Tengo que ver qué se me ocurre. No. Tu colección. Ay, sí. No. Destruir tu. ¿Angry Bird? Sí. No. Entonces otro. Otro, tu Bonnie, lo que sea. A ver, déjenme buscar algo. Vamos para acá. Vamos allá. Mira mi planeta. Mira mis anillos. Espera. Según para por su noviecita está Tu muy... pistola. Voy a tirar su pistola meca. Oh my god. A la cuenta de 3 nos vamos a sangolatear. 1, 2, 3 de felicidad. ¡Wow! Todos quedan así. Ay, quedé tarado. Bueno, voy a empezar. Hay que grabar este momento épico. No, mira, aquí está mi pistola. Tires yo, Juan. ¡Oh! Que tires tu pistola. Yo lo estoy dejando sin dar. ¡Au! Se está disparando. Ok. Tienen que entrar a su canal. Se llama Emiliano, quién sabe qué tanto. Tírala. ¡Tírala! ¡Ah! Espérate. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. ¡Ya! No, más arriba. Perdón, ma. Es que se cayó mi pistola. ¡Ay, Dios mío! ¿Ya escuchan el de mi hermano? Rétame una. Pero ya sin tirar nada. Ok. Mejor grábame. Ok. Te reto a que destruya su camioncito. No. Ah, bueno. No, Entonces, lo reto. hacer el baile de la mujer. No, A que tire sus audífonos. ya están rotos. Ah, bueno. No, mejor hacer el baile de la momia. Una. No, viene el baile del zombie. El del marihuana. Ya hice todo el baile, ya. Corta.
Perdón por eso, gente, pero es que... A ver si yo... Son mis efectos especiales. Grábame. ¡Muéreme lo peor! ¡Ew! Es que se está riendo porque me eché uno. ¿Y se lo hizo? Esos son los tuyos, ¿qué? Esos son los de ustedes. Huélelos. Ya, graba. Mi hermano está a punto de cocarear. Está a punto de morir. Está a punto de morir. Míralo. Míralo. Se esconde. Les voy a presentar a mi mamá. Ma, Dale un saludo. vas a salir en YouTube. Haz un saludo. ¿Ya vieron? ¿En serio? Mira. ¿Ya viste? Sí, porque es que Di un mamá, saludo. ya tenemos... Mamá, ¿qué te callas? Y un saludo, mamá. Ahí está mi arbolito, carajo. Vámonos, común. Vamos todos allá. Mira, le voy a enseñar un chiste. Dora, la exploradora. Se echó un pedo y se la tora. A ver, grábame. Ahora me puedo decir la del Belén. Ya sé. Sí, Les va a decir una broma bien chistosa. Yo. Por eso, mi hermano. Por eso tú. Ok. Miren. Oh, miércoles. Ay, se me acaba de caer la cámara. Ok. Joder. Ya, grábame. Ya, grábame. Se cayó la puta cámara. Mire, Belén, las nalgas se te ven, las hiciste de moda. A ver,